Dakle, jak musi se drugi razbaviti. Češće sam usretao. Ali što ti put ne bilo. Pa da sam se tražio ovaj. Ne idem sve da puta, ne idem da puta. Super, daj sam snima, braj. Treba je sve mi Kamera, ale máš to, co je reč. Toho Ďura som ti vtedy ukazoval, čo som mal hrať aj. A predáte ti. PAM! A sada, to aj tak treba urobiť. Wow. Ale si ređe. Tylko rezam, się zadążę. A nie narzucam. Ale muszę widzieć, bo... Ma nie wiem, że to jest tak mało. To ja wczoraj. To nie jest to bez oleja. Kilku nie jest to bez oleja. Bez finale oleja nigdy. No już po to brygnie na to, że stale to bez oleja. I to będzie dawno, ale... Багато не йде. Як бризда. Пас не Teta Ľuptáková bola na Marini. Lista červená. Tutorial.